channel YouTube Aceh Explorer. Subscribe, komen, like, dan share. Aceh Explore. Aulia, Aulia pameran. Di mana lagi? Pameran Aulia. Di mana terjadi pameran Aulia, pameran karamah. Ata-ata nyan padahal masa awai geutom dan merupakan satu aib meunyoe ka deuh. Inong balek, hai damun pih, ka damun balek-balek tu. Meunyoe geutanyoe gohlom trok bak posisi nyan, hanjeuet tasaboh, hanjeuet peugah-peugah. Wa misaluhu, ha, nyang galak Imam Ghazali inan, hana muphom meunoe na contoh. Munajatu Barqil Aswad alladzi amara Allah Ta'ala kalimahu Musa alaihissalam ayas'alahu liyastasqiya li Bani Israil ba'da an kuhitu sab'a sinin. Contoh ureuëng nyang kana keuseumpatan geubri lé Allah dikreasi oleh jinak nyan hai peukacau lé oleh risau rindu kepada Allah. Bahkan teukeudi datang keberanian dan sedikit rasa takut kepada Allah, bak ureuëng nyan masih dimaafkan. Meunyoe ureuëng laén, hanjeuet. Munajah Barqil Aswad. Nan-nan hana gét. Nyoe bak surah tanyoe apa itam. Kenal lam gampông? Apa itam. Tapi posisi gét nyan nyang geupeurintah lé Allah Taala akan kalim Allah Musa alaihissalam bahwa geuminta lé Musa akan Barqil Aswad supaya geulakée bak Allah beuna ié keu Bani Israel sesudah bahwa dikemaraukan mereka itu 7 tahun. 7 thon keumarau bak Bani Israel, geupeurintah lé Allah Nabi Musa geuyue tawasul bak Barqil Aswad. Barqil Aswad nyoe aulia, walau nan jih apa itam. Tapi Nabi geuyue keudeh. Nyang ka khueng awak kah ka 7 thon ka jak bak Barqil Aswad keudeh. Ayue meudoa, na itu ujeuen. Gura kan? Posisi Nabi geupeurayeuk lé Allah. Barqil Aswad keudeh geuyue jak. Nyan hai dak pike tanyoe keu urusan tanyoe. Sabab nyang turi ubeut rayeuk droe geuh Allah. Bak geutanyoe rayeuk Nabi Musa. Tapi bak Allah rayeuk Barqil, nyang ka contoh. Nyan peue nyan? Berarti makam Barqil Aswad, makam ansu. Nabi Musa mungkin gohlom trok keunan. Nyan keuh meunan lam ilmu tasawuf. Ureuëng nyang taanggap geutanyoe hayeue, hai Nabi. Tapi bak Allah na nyang geupeuubeut. Ka geupeurayeuk laén. Dan keluarlah Musa alaihissalam untuk jak seumayang istisqa. Jameun mungkin hana seumayang kadang, meunyoe khas Nabi geutanyoe seumayang istisqa. Jak lakée ié aju tahu makna. Kiban cara hana urusan tanyoe kan. Peue ngon seumayang, peue ngon klik, peue ngon meudoa. Fi sab'ina alfan. Ha, ni. 70.000 ureuëng geupeuteubiet. Maka wahyu oleh Allah Azza wa Jalla kepadanya, Nabi Musa, bagaimana diistijabahkan bagi mereka itu? Peue ka pakat awaknyan 70.000 lakée ujeuen? Hana mungkin tabi geupeugah, waqad adlamat alaihim dzunubuhum sarairahum khabisah. Padahal sungguh jipeuseupôt ateueh mereka itu 70.000 oleh dosa-dosa mereka itu akan hati mereka itu yang keji. Nyan awaknyan mandum mita maté. Ha, ni ka trok tabunoe lom. Maté hana teupeu, nyang bèk keu geugam tu. Sabab nyang teupeu kuto até Allah. Mai tanyoe pat taeu. Kuto até nyan memberi bekas bak anggota. Karena até raja. Al-kalamu la fil fuad, kata. Tutoe sebenarnya adalah dari hati. Wa innama ju'ilal lisanu alaihi dalila. Lidah tukang peulahé ata lam até. Nyang keu ureuëng kai peugah nyan, apa tanyong lam até niki bah, apa tanyong lé nyan. Nyo kan? Kai peugah, peue nyang peugah nyan ka ata lam até. Maknanya na lom geupeugah lam tasawuf. Tatuoh até sidroe-droe ureuëng beutôi ngon hana beutôi, taeu bak anggota. Peue peubuet lé anggota. Karena anggota rakyat. Até raja. Kiban peurintah raja, boleh, boleh rakyat. Kuto até geupeugah lé Allah Taala, soe peukuto do, yad'unani, yang meudoa lé mereka itu akan lôn di ateueh tidak yakin. Doa, doa yakin hana. Mungkin amin mata keudeh bak SMS. Amin mata keudeh bak Facebook. Lam leumong, lam leumong, api udeb. Wa ya'manuna makri. Dan awaknyan banmandum aman tipu daya lôn, hana nyang bacut pih keu lôn. Ipike, isilet lôn, keumanan laju. Isilet lôn. Tipu daya Allah, nyan sebenarnya kalimat untuk musyakalah. Tindakan Allah terhadap geutanyoe watée dosa kon tipu daya. Tetapi karena tanyoe tatipu Allah, maka wa makaru wa makarallah. Ipeukaru lé marka itu, geupeukaru lé Allah akan marka itu. Nyang ubé buet, buet Allah kon makru. Musyakalah. Allahu yastahzi'u bihim. Ha, nyan kon peuulok-ulok oleh Allah karena mustahzi'in. Nyang ubé buet phon ilée nyang peuulok-ulok geutanyoe, maka Allah geubalah ulok geutanyoe. Bék takheun ngon ulok Allah, geubalah mantong. Nyan cit makaru, lagée nyan cit. Wa makaru, awai manusia lé tipu Allah. Wa makaru, wa makarallah. Wallahu khairul makirin. Jadi mandum-mandum Allah ya tu. Yuqalu, "Irji' ila abdin." Jak woe, kheun Allah bak Nabi Musa, woe mandum awaknyan 70 ribée kepada sidroe hamba nibak haba lôn nyang jihôi-hôi lé ureuëng keu gobnyan Teungku Barkhin. Nyang na geujak. Ideh lam gubuk derita. Irji' faqul. Tawoe keupada hamba lôn nyang beunama Barkhin, takheun bak gobnyan, "Yakhruju," keuluar ia, "hatta astajiba lahu." Yue teubiet, di dalam geutamah lom, bék teubiet mantong, meudoa, sehingga ulôn terima baginya. Nyang Nabi Musa ka rhoh lam 70 ribée bunoe. Hana geuteurimong. Kon karena Nabi Musa hana beutôi, gara-gara awak jih kuto até. Meudoa dalam keadaan lalai dan aman daripada tipu daya Allah. Han geupeubinasa lé Allah gara-gara dosa dan sebagainya. Fasa'ala anhu Musa alaihi salam. Nabi Musa hana meugeulumpoe, hana geuturi. Hana tom geudeungoe pih nan nyan. Biasa meunyoe ureuëng-ureuëng lagée nyan kan teusom. Nyang deuh tokoh, ha? Meunyoe tokoh deuh lam gampông, tuha lapan, tuha peuet. Hana geuturi nyan, tanyong-tanyong, falam yu'raf. Seorang pun enggak ada yang kenal. Nabi Musa hana geuturi, ureuëng pih hana geuturi. Maka sedang Musa pada satu hari berjalan kaki pada satu jalan, tiba-tiba bertemu seorang budak yang hitam, yang sungguh menghadap ia budak akannya Musa. Di antara dua matanya tanah dari bekasan sujud dalam syamlah. Mubajée geutan, ngon ija limbot nyang geubalot droe geuh. Qad aqadaha ala uqunihi, yang sungguh geuikat ianya abdin akan ija limbot di atas lehernya. Ija limbot geuikat bak takue, rot rhueng ka teutôp, rot keue ka teuhah. Geumat jih bunoe, jak aju, nyang keuh bajée. Nyang keuh aulia. Kon bajée gamis putéh keudeh. Nyan serban putéh. Geulimbot pih ngon nyan, geumanoe pih ngon nyan, keu bajée pih nyan. Sikrek ija dumpu aju. Multifungsi. Tanoh, berarti seumayang hana pakai sajadah kan? Hana pakai keramik. Ateueh tanoh sujud, mantong tanoh-tanoh hana sampoe. Tanyoe biôh bak geupiah ka tageuti. Maka geukeunal akan dianya hamba nyan oleh Musa alaihissalam. Nyan, ban meurumpok geuturi aju. Ya, tanyong bak ureuëng hana turi, ban meurumpok geuturi aju. Pat tanda dengan ada nur Allah Azza wa Jalla. Ya. Fasallama alaih, maka memberi salam Musa di atasnya hamba, wa qala lahu masmuk. Bertanya Musa baginya hamba, "Bermula apa itu nama kamu? Siapa nama kamu?" Maka menjawab ia, "Ismi Barkhin." Nan lôn Barkhin. Maka berkata Musa, "Gata tuntutan kamoe semenjak satu waktu. Droeneuh kamoe mita ka that treb ka, apa padum uroe. Ukhruj fastasqi lana. Keluar olehmu, wahai Barkhin, maka minta dirus olehmu bagi kami." Fakharaja, maka keluar ia. Faqala fi kalamihi, berkata Barkhin dalam kalamnya, "Ma hadza min fi'alika wa la hadza min hilmika, wa mal ladzi bada laka, an qasta alaina uyunak am anatir riyah an ta'atik am nafada ma indak am istadda ghadbuka alal mudhnibin, alasta kunta ghaffaran qabla khalqil khutta'in. Khalaqtar rahmata wa amarta bil atfi am tarina annaka mumtani am takhsyal faut fata'jal bil uqubah. Nyoe ka geumarit ngon Allah Taala. Nabi Musa sagai geuyue woe geujak seutôt Barkhin, ureuëng 70.000 mantong idéh. Trok keudéh geumarit teuk antara laén, "Tidak, ini daripada perbuatan kamu, ya Allah." Nyoe model-model peukhueng ureuëng ka trok 7 thon, nyan kon buet droeneuh, nyan buet aneuk miet. Kon meunan biasa, droeneuh ureuëng rayeuk. Hana mungken trok 7 thon neutheun ié keu awak nyoe. "Wala hadza min hilmik," dan tidak ini peukhueng 7 thon daripada keulembutan droeneuh, nyan ka gasa that maén. Dan apa alladzi nyang ka zahir bagi droeneuh. Adakah kureueng di atas kamu oleh mata ié kamu, peue mata ié ka abéh tho? Ataupun kreueh ulée angén daripada taát droeneuh? Sabab nyang mé ujeuen kon angén, imé awan. Peue hai patéh lé watée neuyue mé? Ataupun ka abéh barang di sisi droeneuh? Stok ujeuen ka abéh. Ataupun bersangatan marah droeneuh di ateueh ureuëng berdosa? Meunyoe nyoe lagée nyan, adakah tidak adalah kamu itu Maha Pengampun sebelum menjadikan orang-orang yang tersalah? Sifat Ghaffar bak droeneuh kan kalau neupeugah ureuëng nyang peubuet desya ka awai na. Pakon ék talu sifat Ghaffar gara-gara ureuëng salah. Droeneuh neupeugah kasih sayang, neupeugah kasih sayang, tapi droeneuh hana kasih sayang keu kamoe. Dan droeneuh peurintah ureuëng laén beuleumbut, droeneuh gasa. Ataupun droeneuh neuk peuleumah bak kamoe, droeneuh mumtani', droeneuh hayeue that, hana neuk bi ujeuen keupada kamoe, ataupun droeneuh takot abéh ujeuen, han teumé cok tindakan, maka neuseugera deungon siksaan. Takot ureuëng deungon han teumeusiksa uroe akhirat, neusiksa inoe donya ju. Nyan keuh doa. Nyan doa. Nyoe doa, ya. Nyoe basa gasa kan teumeunak ngon Allah Taala. Ya, ureuëng jih, bunoe. Bèk tuwoe. Ansu. Karena imbisat fil aqwal wal af'al. Jijeuet peuhab barangkapeue ngon Allah Taala. Lagée ureuëng ka toe ngon peumimpin hinoe donya kan. Ka hana payah tabek-tabek lé nyan, jak deuh laju. Nyang keuban meudoa ureuëng rayeuk. Mang, jeuet ya, geutanyoe keunan. Geutrom laju lé Allah Taala. Fama bariha, maka hana geupiôh lé geuteumeunak bunoe, sehingga basah kuyup Banu Israel dengan hujan. Dan timoh karena Allah Taala oleh naleueng. Sikhan uroe laju, hingga sampai naleueng nyan teuôt. Sikhan uroe laju ujeuen, timoh ju naleueng. Na timoh, teuôt. Qala, kheun peurawi, maka woelah Barkhin. Barkhin ka lheueh marit ngon Allah Taala dua krek, ka ujeuen ya woe ju nyan. Fastaqbalahu Musa alaihissalam. Geujak meurumpok lom akan Barkhin oleh Musa alaihissalam. Faqala, "Kaifa ra'aita?" Bagaimana kamu lihat, "hina khasamtu Rabbi," ketika lôn mukhasamah Po lôn. Kiban pandangan droen bunoe watée lôn kheun barangkapeue keu Allah Taala. Bak tanyong nyan peue hana lé ié ka abéh hana neukirém-kirém keunoe. Peue angén hai patéh watée neuyue. Peue cit droeneuh beungéh. Kaifa ansafani, bagaimana geupeu-insaf lé Allah Taala akan lôn. Maka geucita-cita lé Musa alaihissalam dengannya. Peue galak Nabi Musa keuneuk ikuti lagée Barkhin peubuet bunoe. Bunoe ka geutanyong ka eu lôn kiban geupeulaku bunoe. Musa pih meunan liyu'addiyah geutamah dalam. Hamma, geucita-cita oleh Musa dengannya liyu'addiyah untuk geutunai nyata nyan. Keuneuk peubuet gobnyan lagée nyan ngon Allah Taala. Maka wahyu lé Allah kepada Musa, "Anna Barkhiyan yudhikuni kulla yaumin thalatha marratin." Bahwa sungguh Barkhan nyan ék jipeukhem lôn tieb-tieb uroe lhée goe. Ya. Nyan dum toe ka. I gata ék tapeukhem lôn kheun Allah bak Nabi Musa, meunyoe meunan bék peubuet lagée gobnyan peubuet. Isyarah kepada kata Allah nyan min dhana ini auliyaih. Barkhan nyan aulia yang paling top, sangat dekat dengan Allah. Tapi kon dekat jasmaniah, qurbu maknawi. Geumaku keudroe Allah Taala, ipeugah woe ngon lôn, lhée goe siuroe bukét. Maka ada ikheun barangkapeue hana beungéh kulé, kheun maikah bék. Nabi Musa keuneuk tiru Barkhi cit. Keuneuk deuet-deuet Allah Taala keudroe nak geubi ujeuen. Ha, si, nyan. Ata peunoh. Meunyoe ka trok keunan, baréh di ateueh, muhtamalun mimman uqima fi maqamal ins. Tidak ada maaf bagimu. Keunan lah lagu, kan? Tidak ada maaf bagimu. Bagi ureuëng nyang gohlom trok bak makam al-ansu, termasuk Nabi Musa. Nyang keuh. Ka han teujalok di tanyoe. Ureuëng nyang ka geulantik lé Allah untuk menyampaikan syariat kepada umat itu Musa. Tapi dari sisi lain boleh jadi. Tapi Muhammad segala-galanya. Nyang bèk peusari. Nak peusari keunan. Nabi geutanyoe hanjeuet. Nabi-nabi laén pih di ateueh Nabi geutanyoe. Nyang salah takheun salah lom dia. Nabi laén di ateueh tu. Nabi laén di ateueh. Ateueh di ateueh manyang posisi Nabi geutanyoe.